O lama chwng phai tonglaio tabuk. Obono sao chini tinini paithakni tinini vlog. Iko. Norok nugwi manano tabuk chwng phailaimani no. Aswk naithok khai tere, mwchang soka nwng le mwnai tere, nini o naithok gorono yaphar kakhum barsa bai no. Ang de. Lalit Bazar, Sorani aro. Lalit Bazar hostel o tong? Sorkari o da? Sorkari o. Nang khe bo pori? Ang da. Ari kami aja school o. Yango. Ha? JB school o. Obono chwng phailaimani kami. Kamini bumung hwnkha khe Athuk Kwthang. Athuk Kwthang hwnba saise athuk rokno twi rogo nongkhor kha khe to manthokmani jagano norok khai berai phaidi o kami rogo. Waisa waisu lama rok kwrwi phano, rutugwi phano, iko nok rok. Norok nuk khna, iko aro hwnkhe chwng gari rok kai phaimani jaga. Bo hwnkhe chini gari rok kaimani jaga. Haino berai nai tongo, bahai kami amchaini tonglaimani, chalaimani, kamini borok rok tonglaima rok. Sir, nwng o kami phai bahai ma tongkha khe sai khna rwgwi do. Tamo saijanai todo tongthokha. Tamo wngkha abo sana rwngliya ang abo. Norok bujina bai sidi o erko kami rokno nainai norokno uansuk naisidi. Ang to tongthokjakha, kha khaio norokbo tongthokjaknai hinwi phainai di waisaswk, hwnkhe se saimanai o kamirok. O kamini borok bomo hai khe tonglai, saimanai ta norokbo phainai khe khe. Da, da. Tamkhe yang to Athuk Kwthang para. Athuk le obo kwrwi abo le norokbo. Athuk kisa nai nai le sai khe twiyo nongkhorwi. Athuk obo kwrwi. Naya, man gana khna gana kumui. Khna o, daily no khna o ang to. Burum burum no. Chwng tini vlog khaite khaite, beraite beraite phai sok phai lai khe yango, Athuk Kwthang kamini o lamo thang tong laio chwng. Athuk Kwthang kami to nwng sai mano kumui. Tini no ang sai mano, yang phaijago. At first time. Ang Athuk Kwthang hwnwi yango kami achaiman khe khna khna no. Athuk Kwthang chwng sai manglak khamo. Actually, bwskango chwng phai lai khe yang para o. Chwng phai yang video footage rok twlang lai kha, kaisa mane samung nang phai lai mani. Hai video footage rok twlang lai kha, hai khe tei waisa norokno o kami Agartala bwswk hachal tong, abo ang nugwi sai man man hai norok bo sai man tong hwnwi nono twi phaima se. Haini bagwi no, main kok tabuk ya, ang khe sanai main kok abo se, miya ang kaisa ani YouTube channel o ani rwchapjak singer version rwchapjak rwchapmung kaisa YouTube ang share khai rwkha, upload khai kha ta. Abo bahai wngjak kha nwng sai khna rwdi. Khe khna tongjak na naikhe naiya phiya ba nwng. Nini sotto kok. Nini je nwng bai ang jephuru theke ang cholikha tai nini gan rok khnakha. Yes. Aphuru theke no motamuti nini gan no ang bui hamya phano uansugwi tongthung kintu Oh, sir, khnagra de, khnagra de. Excuse me, mane, one second, kisa se mane sade. Ani kok Oh, ani mask ke hatok gra de. A kok, a bak sanai mane. Ani kok khnagra de. Da sade a kok. Tabukni je level o nwng gan rwchabwi tong. Yes, sir. Tabukni je level o nwng rwchabwi tong. Thuku ang kisa mask thup nagana. Acha, acha, acha. Corona virus ang muito se maya, kisa san bagwi. Kuno bepar. Corona virus ni jora kisa mask thup di joto no. Nakar di, nakar di. Kin nakar di, ang kisa nakar di. Eke je o Manik song rwchapmani. Okay. O level ni singer hai hwnwi ang mone khaio. Ano? Similar je Manik je bini je sweetness, Yes. bini wngkha je amo hai no nwng bo rwchabwi tongo. Tai nini je gan rok ang kha khlaio bebak no popularity mannai, tai manjak se. Ang Prai no. Yes, yes, sir. Ang o gan no, nini gan rok no ang khnai tongo, tai kwtal kwtal je gan release wngya ni age bo nwng ano rohoro. Okay, okay. Ang abono, phiya ba ang abono ko out khaya. Bono ang ko khaya. Tai hai phano ang o gan rok no, bini gan rok no ang khnai tongo. Tai agi rogo je rwchapmani, aborok bo bebak no chasukha. Chasukha. Hwnkhe next je nini gan phaimani tamo wngkha mo o gan, Miya upload khaimani. Aswk ba naithok kha nini mwkhang. Swnamnai kha phurwi no nono swnam kha. Hai rok tei ko. Takhuk song, tai bukhuk song. Ani da chwla kaham, GC. Okay. Yes, sir. Bini ko YouTube channel no norok obossoi. Ani bagwi ya, bini gan no khwnai nai, bini rwchapmung no khwnai nai. Nwng ang saya phano nwng bini channel no subscribe norok subscribe ma khaino hwnwi ang kha khlaio. Aswk khe gan kaham, aswk khe chwla kaham, tei kok kaham. Chwla kaham da klai, ah? Abo to sanani no kok kwrwi. Hwnkhe aswk khe kok kaham bini, bini tongmung kaham. Watwi da phai tong ayo. Nukhe gan khna khe aswk bono chajagano hwnwi ang kha khlaio. Okay. Onek popular wngkha hwnwi ang kha khlaio. I am very proud, I am very proud nini bagwi all Tripura ni borok, all world borok.